Ачасене пируспа эрех-сӑран сиенӗнчен упрас ыйтӑва патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫак тӗллевпех табак туртассине чакарасси ҫинчен калакан федераллӑ саккуна йышӑннӑ. Вӑл еплерех пурнӑҫланине тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва усал витӗмрен сыхласси паянхи куншӑн чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Табак туртассине чакарасси ҫинчен калакан федераллӑ саккун вӗрентӳ, культура е спорт заведенийӗсенче тата вӗсен ҫумӗнче пирус сутма чарать. Унпа суту тӑвакан лавккасен, шкулсемпе ача сачӗсенчен 100 метртан ҫывӑхра вырнаҫмалла мар. Саккун еплерех пурнӑҫа кӗрсе пынине тӗрӗслес тӗллевпе тӑтӑшах ятарлӑ рейдсем ирттереҫҫӗ. Шупашкарти Мускав район администрацийӗ те вӗрентӳ заведенийӗсен ҫывӑхӗнче 96 лавкка тупса палӑртнӑ. Вӗсенче пирус сутнипе сутманнине тӗрӗсленӗ. Район администраци пуҫлӑхӗ Андрей Петров палӑртнӑ тӑрӑх, лавкка хуҫисене пӗрре кӑна мар асӑрхаттарнӑ пулин те пурпӗрех саккуна пӑхӑнманнисем тӗл пулаҫҫӗ. Паянхи куна илсен вӗсем вуннӑна яхӑн. Вӗсенчен пӗри Красин урамӗнче вырнаҫнӑ квартал лавкка. Вӑл ача сачӗ ҫумӗнчех, ҫул урлӑ кӑна вырнаҫнӑ. Юнашарах ача-пӑча вылямалли лаптӑк та пур. Ҫапах та эрех-сӑрапа пирус сутакан лавкка ҫумрах пулни кунта пурӑнакансене пӗрре те чӑрмантармасть иккен. Магазин питӗ кирлӗ пире. Эпир пенсионеркӑсем таҫтах кайса ҫӳремен. Пӑрлак, например. А кунта чупса аннӑ. Хамӑр килте, хамӑр пӳртре ҫапла магазин пурри пире питӗ лайӑх. Ак сӗтне те унта илетпӗр, ҫӑкӑрне те, фруктисене те унта илетпӗр эпир. Таҫта ҫӳреместпӗр. Ну, туртмалли пирки, конечно. Анчах мӗнле каламалла, кашни ҫын хӑй шутлатӑр. Туртмалла ун туртас ҫук-и? Хӑйӗн мӗнӗшӗн, здоровьешӗн, хӑйӗн сывлӑхӗшӗн хӑй шутлатӑр. Пире магазин кирлӗ. Конечно, ҫак ача сачӗпе юнашар пулни япӑх, конечно, ачасем пӑхаҫҫӗ, кураҫҫӗ. Ачине ашшӗ-амӑшӗ упраса тӑмасан, паллах, усал витӗм серепи хӑйӗн ӗҫне тӑватех. Ҫапах та патшалӑх йышӑннӑ саккун та ҫак ӗҫре пысӑк пулӑшу кӳмелле. Йӗркене пӑхӑнман лавкка хуҫисене явап тыттаратпӑр, палӑртать Мускав район прокурорӗн аслӑ пулӑшуҫи Сергей Селезнев. Саккуна пӑхӑнма хӑнӑхса ҫитиччен вара хӑй тӗпренчӗкӗшӗн ашшӗ-амӑшӗн пӑлханма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Тимофеева, Евгений Анисимов.